Faatalofa atu Samoa i lenei taeao fou, maleifua mai ai o outou tofaga, a o maua pea lo outou soifua laulelei. Ae alo maia se i tatou tapuai i le Atua. O le tatalo mo le Agaga Paia. Lo matou Tama e o le lagi, matou saga viia pea lou alofa ma lou agalelei o matou tagata. A ua matou tatalo ma le faatauanau i lau afio, faamolemole, se i e taitoaluaina le matou tapuaiga a faia nei, amata e lau afio, toe faaiuina e lau afio, ona o lou suafa ua matou ole ma valaau atu ai nei. Amene. O le a maua le tusi faitau mai le galuega o lona mataupu e 15, a o lona fuaiupu e 22 seia faagata mai le fuaiupu e 29. O le manatu autu mo i tatou i lenei taeao e faapea. Ae faapefea tagata o nuu ese? Ae faapefea tagata o nuu ese? O le fesili ua fai ma autu, e tuusao lava lona faitauina po o lona faatatauina. O le fesili e fia iloa ma fia mautinoa e faatatau mo tagata nuu ese. I tu ma aga i Yerusalema e faatinoina ma a latou lava talitonuga ma tapuaiga faa-Yerusalema. E uiga ese ma eseese ai ma nisi malo tetele e pei o Anitioka, Suria ma Kilikia. O le tusi lenei o Galuega o lo o i ai fefinauaiga i totonu i nisi o le au Farisaiio ma tagata Iuta. O i latou o lo o taofi mau i le Tulafono a Mose e faapea, A le peretomeina le tagata, e le sao i le lagi, e le faaolaina. Peitai, o lo o taumafai Petero ma Paulo ma le au aposetolo ina ia faamalamalama ma talai atu. E leai, o le afio mai o le Alii o Iesu Keriso ma saunia lo tatou faaolataga ua avanoa tutusa uma ai tagata uma i lea faaolataga ma le alofa tunoa o le Atua. Aua e le i afio mai Iesu ina ia faasala le tagata agasala, ae na sau e saili le tama'i mamoe na leiloa, ma faaola le tagata na pologa i le agasala. Na fetalai Iesu ina o le afio i le lagi, ia outou o atu, ma fai nuu uma lava ma soo, ma papatiso atu. O lona uiga la, o nuu uma lava ua oo atu i ai le talalelei, ma ou te ia te outou i le tuliga o le lalolagi. Ua manino nei la e le o ni nai nuu, a o le lalolagi atoa. Ne ua afio mai foi le Agaga Paia, na ufitia ma faatumulia nisi o le motu o tagata, o tagata Iutaia ma tagata o nuu ese. Na i ai ma latou talitonu i le faaolataga o Iesu Keriso. O le ano moni lea o le talaiga a Paulo ma Peteru ma le au aposetolo, o le afio mai o Iesu Keriso ma lona faaolataga e mo tagata uma. E le faaolaina oe i le tausi tulafono, a o le loto ua talitonu faatuatua iā Keriso, ma talia le loto maualalo salamo faamaoni. Samoa e, o se faamanatu lelei tele lea mo i tatou. Ua tupu tele le tusitusilima ma le manatu faamaualuga. Ua tau tuuai le leaga i le uso, ina ua tatou manatu, tatou ua mamā, ae ua leai se alofa e fesoasoani ai i se tagata o mafatia. Tupu ifo lava lea mea, fai le tala, tupu le faafitauli i le uso, ata ma amuamu i ai. Ae galo ia te oe, o lou lava soso ma lou lava tino. Ia, pe masani pe le masani, a ua aiga e tasi i tatou i le alofa o Iesu Keriso. Ua le toe i ai la ni Eperu po ni tagata o nuu ese, a ua fanau tatou uma a le Atua, pe a tatou talitonu ma faatuatua iā Iesu Keriso. O Iesu Keriso lava ia, na ia muaʻi faailoa mai le alofa ma lona soifua na ofoina mai e togiola ai le tagata agasala. A o le faaolataga, e mo le lalolagi atoa. Ona o Iesu, Amene. Tatou faaiu i le tatalo. Lo matou Tama alofa e, ua lele, ua leai lava se mea e lilo i lau silafaga i o matou tagata, o matou loto, o agaga, mafaufau, ma o matou loto i fale. Ua ao i matou o le palealii o au galuega. Ua matou faafetai i lo alofa faifaipea mo i matou i aso uma lava o le ola, le malosi ma le atamai. Ua mafai ai ona faatino tiute a i matou o matua, aemaise le fanau i aoaoga. Faafetai meaai, tupe lavalava, o lou lea tamaoaiga o lo o tausi ai lo matou ola i le tino. Faafetai i lau Afioga Paia o lo o e aoao ma faatonu, faamalamalama mai pea upu o le ola e ao ona matou savavali ai. Faafetai ona o lau Alo pele o Iesu Keriso, saunia le faaolataga mo tagata uma lava. Faafetai i lenei atunuu o Samoa, ua e tofofi i matou e nonofo ma saogalemu ai. Faafetai sa e auai mai i le matou tapuaiga lenei ua faaiu ai, faaiuina ma le manuia. A ua matou valaau. Ae paga lava lea, o i matou o ni tagata le atoatoa i ou luma. Faamolemole se e faamagalo lau fanau i lo matou le tausi i lau Tulafono ma au poloaiga. Faamagalo le le atoatoa o sa matou auaunaga e ala i lau galuega. Faatoese i lau afio i le tele o taimi matou te faagalo ai oe, ae faamuamua mea matou te loto i ai. Ia e faamagalo atu i e o i tamai ia te i matou. Faamagalo lo matou atunuu o Samoa. Faamolemole, to maia lau pule taitai oe i se Malo aufaatasi ma loto gatasitasi, auā o lou lava lea finagalo. Faamafanafana i e o loto mafatia, o e ua maua le loimata maligi, ona o faafitauli ma faalavelave tutupu faafuasei ua maumau ai lo latou soifua, ua na o lau afio lava e maua ai le filemu. A ua matou valaau, pei lava ona e fetalai, a i ai se mea matou te mananao ai, ia ole atu ia te oe e ala i le tatalo. Faamolemole, faamanuia auauna totofi o lo o talaina lou finagalo e ala i le talalelei. Faamanuia Samoa ma lana faigamalo fou. Faamanuia tama ma tina matutua ua loa lo latou soifua tautua ia te oe ma lau galuega i totonu o so o se Ekalesia, aemaise lupe faalele a Samoa o lo o talaina lau galuega i atunuu mamao ma Samoa nei. Ia i ai lau faamanuiaga. Tama, faamolemole, e i ai fuafuaga a le tagata lava ia aemaise o au Ekalesia taitasi ua matou lalafo atu i ou luma, ua matou fuafua ma faataatia, a o lau afio e faataunuuina. Ona o lou lava suafa ua ole ma valaau atu ai nei. Amene.